soy Kenia y te invito a que te quedes a ver la primer década de Emi, bueno, más que nada a celebrar. Nosotros decidimos ir a recibir su cumpleaños a la playa, hicimos una fogata en la playa del Tule y llevamos botanas para compartir entre todos y obviamente los bombones que no pueden faltar. Oigan, como así que mi bebé ya está cumpliendo 10 años, mi primer bebé. Pablito, ¿qué estamos celebrando? Navidad. ¿Navidad? Era broma. El cumpleaños de mi hermanito en una playita. Una playita. Praga. Órale. De la violencia de género, la brecha salarial y sin la participación de más mujeres en la vida pública. Es tiempo de mujeres y México avanza con ellas. Senado de la República, 66ª legislatura. Gozar de una vida digna debe ser una realidad para todas y todos. Demi, abre tu regalo. No puedo. ¿Te gusta, Emi? Ese es tu primer regalo del día. Está bonito. ¿Te gustó? Se ve muy bonito. ¿Sí? ¿Tú, Pablito? ¿Quieres ya darle su regalo a tu hermanito o más al rato? Pablito, ¿estás listo? A ver, ¿dónde está tu regalo para Emi? ¿Y un abrazo primero? Desearle un feliz cumpleaños. Toquilla. Cosquilla. ¿Crees que le guste? ¿Qué te eligió Pablito, Como Rubik y de una serie también que me gusta Que te mucho. gustan, que a mí no me gusta. ¿Te gustó? Es que la conocí ¿Tuvo buen por ojazo, Regi. Pablito, o no tuvo buen ojazo? Wow. No dice Pablito. Gracias, A mí también me Pablito. gusta esa película. ¿También te gusta esa serie? Gracias, No. Pablito. Te hablan. Gracias, dice. Ay. Gracias. Qué guapo, cumpleañero. Ven, Pablito, con tu hermanito. Qué guapos. Es que está modo emo en mí. Y bueno, nosotros nos venimos al buffet de mariscos. A Pablito le encantó la hamburguesa. Él decidió una hamburguesa, no se fue por los mariscos. Y a Emi le fascinan los camarones al coco, así que fue lo que se pidió. Y comimos y de ahí nos fuimos a dar vueltas en la calle. Después ya nos fuimos a la casa porque en la noche le íbamos a hacer una partida de pastel a Emi. Nada del otro mundo ni la gran fiesta, pero con muchísimo cariño para él. Los dejo con esos videitos. Collar de 14 quilates.
Y bueno, después de que llevamos a comer a mi hijo y de que habíamos ido a la fogata y todo, decidimos, bueno, no decidimos, ya habíamos planeado partirles un pastel. Aquí no hacemos fiesta, pero cada que alguien cumple años, tratamos de llevarles un pastel, no sé, de partirlo con ellos. Y yo la verdad no quería hacer nadita de comida, porque es lo que no me gusta a veces de las fiestas, que tú siempre estás haciendo la comida y todo, y como que te cansas más y ya no disfrutas tanto, ya sea tu cumpleaños o el cumpleaños de la persona a la que estás celebrando, porque pues estás ahí. Sí, yo sé que sí, de vez en cuando hay que hacernos una fiesta y todo, qué padre, a mí me encantan las fiestas, pero en esta ocasión yo dije, yo no le quiero batallar a estar haciendo comida, nada de eso, así que encargué unas charolas de sushi, porque a mi hijo le encanta el sushi. Yo creo que en su otra vida esta criatura fue asiática, quiero pensar. Y bueno, le compramos su pastel de Super Braventure, me parece que se llama, ese es un videojuego. Y también le compramos botanas y unas pizzas para las personas que no comen sushi, porque no a todas les gusta el sushi. Y vean aquí. No, mi hijo no le puede dar mordida porque mi Black te lo pongo en el otro. Ay, ojalá que le queden, ojalá. Sí le quedaron. Al ras, mira. Sí. Ah, no, sí. Sí tiene espacio. Como 1 centímetro. Pero aquí te quedó, no sé, ¿son del mismo número? Gracias, amigo. Y bueno, aquí pasó de mí a ver todos sus regalos, todos les gustaron muchísimo y le agradezco a todas las personitas que se tomaron el tiempo para ver qué es lo que más o menos le gustaba a mi hijo. Y mi hijo ya no quería juguetes, él dijo que quería ropa. Y muchísimas gracias por llevarles esos detalles si alguno de la familia está viendo este video. Tienes mayor de edad. No hay falla. Mira, unos chonidos. A ver, ¿de qué son, Emi? Ah, de videojuegos. Eso que está bastante grande. Saliste ganón. Saliste ganón acá. Enséñale, Emi, ¿qué le vas a dar a tu papá? Dice que son como para su papá. Y bueno, si llegaron hasta este momento, muchísimas gracias por ver este video. Nos vemos hasta la próxima. Bye.